Aprendí que la paz no llega cuando todo está resuelto, llega cuando decides dejar de pelear contigo. Aquí, entre el río, el viento y la tierra, entendí que no necesito más, solo menos ruido. La paz no es un lugar perfecto, es un momento sincero donde respiras profundo y recuerdas que estás vivo. Mientras el agua fluye sin apuro, mi corazón también aprende a soltar. Tal vez eso sea la paz interior, no tener todas las respuestas, pero sentir que estás exactamente donde debes estar. A veces, la paz que tanto necesitas es tan simple como permitirte sentir.